Amazing Truth Sabbath School Panel thakhel in mun chom chom a hiche channel ana ve jouse, Pakai Jesu Christa min in kahin lem uve. Tu quarter sunga The Least of These jilbu ijil nauva, tuhin simmun 13 na akilhung thei tan, tu quarter sunga dinga tuni simmun hi anukhah pen ahitai. Chule, simmun nukhah pen pan kit thei dinga hichan gei hin puiva Pathen chu loupina chang hen lang. Avel in koi hijongle, hiche lekhabu dei a, ana sim nom a hetbe nom jousen, kiphat lam lou bia, anoiya contact number kipe a hi, ikijah man to thei u ahi. Tua amasatah in, hilai muna panelist ho chengse min phondoh a, ana nei masa kit hitiuvin, amasapen a, kei min chu ahile, Pakai lhacha Sonneo Haokip kahi e. Anina a, Brother Namboi. Athumna chu ahile Evangelist John Jangminlen. Alina a, Evangelist Kapboi. Angana a, Evangelist Jamboi ahi e. Kipa ume, kiphonna loupi tah chu inei chai tauvin. Tuhin simmun ilut theina diuvin, kipatna taona nei hitiuvin. Gollhang Kapboi in, kipatna taona imanpi diu phante. Thumna nei u le. Hinna jangaina kidim jing Mangpa, kabeh u le kabel u hing jing kilamdang ngailou, ngaina tate, avel a tami ministry kabol Mangpa Pathen nang nahin mapui a, tunin na hon tia, tunin hon a jong Mangpa Pathen nangma thu te houlim khom te dinga hon nahin pe jing na khun dun ding ahi. Amen. Khat chen Lhagao Singtho in dun pen la, mi a entu te, ngaitu te jouse Mangpa Lhagao ma phatthei na anei thei dingin, nangman hin kol san chen tam ding jouse ding ka Mangpa in pa tung dingin kahin ngen u ahi. Amen. Tuni simmun chu 13 na ahitan, English title a hin, A Community of Servant akiti in. Eipao a lhacha hina a kiloikhom akiti jing in na. Hiche chungchang thu hi tunia isei diu ahi e. Ipi ham amasatah in ilungchim chang ding hitiuvin na. Ilungchim chang chu Hebrew bung 10, chang 23, 24 na ahi e. Hin sim inge kating. Itahsan ikinep nau hi lom lom hin in tohdet jing u hite. Ajeh chu, athutip pa chu tahsan umtah ahi. Chule ngailutna le thilpha bolna lama lungsudohna dingin kingaitopi cheh jiu hite. Pathen phattheiboh piu hen lang. Lungchim chang a kona imu lou chu ipi ham ti tengle, ngailutna le thilpha kibolpi tua ikilungholto jing diu hi akimu ahi. Na. Chule hitobanga chon, hiche tobanga chu chon kiloikhomna houbung ihiuva ahile, tuni isimmun pen hi chomkim tah a isukbul thei diu ti mu, hettheina khat ahi. Abidoi pen chu na. Chule tuni simmun hin, houbung hina jal in khatvei vei tengle hin, Pathen in houbung hi vannoi leiset pumpi jan le dinga atunna pa hi, hiche ihemil jiu ve ti. Na, ahinla, Bible isim a First Corinth bung 12 a pat a chang 12 a pat a 20 sung chu sim kit teng ahile, Pathen houbung hi Christa tahsa ahi ti kit na. Amen. Hia chu Christa houbung kiti Christa tahsa ahi ahile, Christa chu, Christa toh chun kiloikhom ihiuve ti chu photchen kit na ahi. Ama le cha kona kasei nom kit chu ipi ham ti teng ahile, Christa toh kiloikhom houbung ihiuva ahile, Christa achena chu iche uva, Christa akhut ajan le banga chu ijan le uva, na. Chule, hiche vannoi leiset a hi Jesu Christa lungchang chu iput diu tina ahi. Hiche point ho jouse iseidoh chu tunia hi simmun a akodoh nung pen a chu, tunia panelist ho chengse point neocha cha aban ban a in van lhah soh kei diu tina ahi na. Amasatah in Sunday lesson iche hitiuve. September 22 na ahin, Sunday ni simmun a chun athulu, a topic diu te ngainom umtah asei. English a chun Agents of Change akiti na. Eipao a chun kikhelna hinluptu ti ding jing. Hia chu tunia hi itobang a Agents of Change kiti hi ihi diu ham ti hi tuni teaching in eihil nom na na. Ileiset hi ihetsa uva hi, kidouna lenpen kiti, the great controversy jeh hin ana se tan, se le pha kidouna jeh hin, bulti hin ana se tan, ahinla, hiti chun ana se ta jongle, houbung hin, lhagao le tahsa lama kikhelna lhuttu ihi theina diuva hi, Bible houbung hin natoh dan jat chom chom eipeh kit e. Na, hiche phat sunga hi, hiche natoh dan jat chom chom eipeh lah uva hin, point nga tobang umin, ipi ham, Agents of Change ihi theina diuva Bible mopohna eipeh u chu point nga tobang gave hite na. Akhatna hi Jesu Christa in ana sei pen, chi le meivah ati chu ahi. Na, chu Matthew bung 5 na kimu in, ani na solchah Paul in ipi sei kit em. Eiho hi, Pathen mite jouse a living sacrifice ihi ngai uve ti hi. Ani na chu na. Ajeh chu Rom bung 12 na kimu in chang 1 na. Athumna chu solchah Paul ma hitin sei kit in. Christa tahsa ihiuve ati kit in. Ti chu ihi kit lou dia thumna. First Corinth bung 5 chang 10-20 na kimu in. Alina chu ambassador ihiuve ati. Na. Aban tah le alana chu gimnamtui. Sweet perfume of Christ. Na, ati, Second Corinth bung 2 chang 14 na chun um in. Hiche chan sese hi, hiche natohna ho le, hiche hina ho inei teng le, agents of change itiu hi, vannoi leiset, hiche the great controversy, asuhsetna leiset na hi, nasatah Christa ngailutna chu vetsah thei ding tina ahi. Ahile kadoh nom khat chu, hiche natohna jat chom chom ho lah a hin, kilhen ding tile, ipi pen chu kilhen diu em Pathen a dingin. Chule ipi jeh a kilhen diu em kati le. Na, loi ho ga ding kati. Ga kilhen ding tile kei vang chun chi le meivah kakilhen nom e. Amen. Amen. Ijeh inem itile meivah jao louvin na kitong thei pon. Chi jao louvin thil jouse atui na vah nin na. Atui pen le avah pen hi ding chu kanom. Hallelujah. Amen. Kipa um lheh jeng e. John in chi le meivah le ipi jeh a kilhen tiu chu ahin lhensoh e na. Ken kalhen nom chu hiche pen kati nom jong um pon na. Ahinla, ibonchauva hi khat penpen natohna inei soh kei ti het ding. Hijongle, hiche ho jouse, itohna ho hin, ipi akou nom ham ti teng le hin. Ambassador nahi a, chi le meivah nahi a, a living sacrifice nahi a, na, ahilou ahile, Christa tahsa, hiche ho chu gimnamtui kiti ho na. Ajat chom chom hina nei jong, nei ta jongle hin. Hiche ho hi eiho thilpha bol jeh vanga Pathen lunglhaina ding ahipoi. Ahinla, Christa in eilhatdohsa ahi tah jeh a chu. Hiche vannoi leiset a hi Pathen ngailutna le Christa lungsetna le mi hepina pen hi phongdoh thei dinga agent chu ihi uve ti hetchet nom nai. Na, hiche chu tuni lesson a kei a kona chomcha imudoh thei chu. Tuhin, lhacha hina a kiloikhom, a community of servant, kiti chungchang seijom dingin, Brother Ngamboi phat neipe diuve. Pao me. Tunia isim u chu, a servant remnant akiti na. Hichu hile ipi ham lhacha amo cheng tin, seithei hi na eiho pao. Lhacha amo cheng chu hoilai a kimu ham tia hile Bible sunga hin Revelation bung 12 chang 17 le Revelation bung 14 chang 12 na kimu na. Amo cheng ho chu koi ho ham iti uva ahile amaho chu Pathen thupeh nina chuteng le Jesu Christa hettohsahna nei ho akiti na. Amen. Hiche ho chu amaho chu amo cheng se ahi. Ahile amaho chu i Sabbath, tuni i lesson u chun, thupi chun lhacha ati kit na. Amo cheng keu te pon, amo cheng lhacha ho ati kit na. Achuti ahile amo cheng ho chu itobanga lhacha hiu ham, itobang natoh ding anei u ham, amaho hin ipi duty anei u ham, bol ding ipi ham, alhacha hinau chu ipi ham ti chu chomcha ina vet ding ahi na. Bible sunga jong hin hitobang, Pathen in alhacha tamtah ana nei in na. Neocha amo ti ding ham, alhom alhom ahivanga Pathen in ana lhandoh. Mipite, anam mite hiloule, leiset mihemte lah a, Pathen thupha seiphong dinga, natong dinga ana lhandoh tamtah ana nei in na Bible sunga jong. Hitobang remnant ho in, alhacha amo cheng se itoh ding u chu, tu hapta, tu cheng i quarter sunga jong ina sim tauvin na. Tua toh ding hung kisei ho, aneo pen, ala aneo pen, aneo pen kithopi ding ahilou le, asai genthei ho bol pat ding. Hiche kisei ho jouse chu koi toh ding ham tile, amo cheng remnant ho, Pathen deilhen ho, amaho toh ding toh ding na. Ahin thusim khat a, Bible a hin character khat aumin na, hero khat aumin. Ama hi, alungnem pen in jong ana kihe, koi ham iti ahile, Moses hi. Moses hi simi ga na hile, Israel te hin puidoh hin, Israel te hin phat tin ama hi asu jeng, asu lunggim uvin na. Abang achunga akiphin uvin, ama hi asugenthei le jeng uvin. Ahinla, Moses in Sinai mol a ache a, ahung kumsuh a hin, amaho dinga Pathen in, dan thupeh ho ahiloule, thupha tamtah ahin hil a ahin solsuh ahin, ahung suh ahile, mipite ho hi Pathen a dinga ama ni 40 jen taona gaman a ahung suh le, amipite chun Pathen ahe tapon. Kongchal pon kisem uva Pathen umlou tabanga hinkho ana man hin Moses jong lunghang mama. Hiche a Pathen lunghang dan chu, Pathen hi lunghang behseh a, Israel te hi kasuhmang ding tai, ati na. Moses koma chun, Abraham koma kakitepna chu, Abraham chilhah hi leiset chunga kapunsah ding, Abraham chilhah kisei pa hi, phatthei kaboh ding kiti pa hi, Abraham chilhah hi talouva. Moses chilhah joh phatthei kaboh ding tai, Abraham chilhah hi kasumang ding tai, tia Moses koma hi. Nang chilhah a kona joh hi phatthei kaboh ding tai, tia Moses hi. Hitia chu Pathen in thu asei ahile. Sumang jing dinga asei ahile. Moses chun ama phatchomna ding hin lhangpi agasei na. Ama a kona, ama chilhah a kona nam hung kisim pan ding ahitai. Ahinla hichu Moses anom poi. Ipi jeh ham itile, mite chu angailut ahi na. Angailut jeh chun, amaho dinga chun Pathen henga taona bangin. Pathen chu a-oimo leuvin. Ipi dinga nangin hitobang ahi na. Amaho chunga khut nalhan jing dem tia Pathen a-oimo leuvin na. Pathen koma, Exodus bung 23, chang 22 lang chu kavet na ahile. Moses taona chu, nasat dan chu Pathen koma, vana, ama min na, amin chu akithaimang jing dinga chan geiya tao ahi na. Amin chu kithaimang jing hen, ahivang amaho jouse ngailam in na, ahi Pathen henga taona aman leu ahi. Hitobang tah a Moses in amite chu angailut in. Mite angailutna jal ama ahangsan mama in Pathen koma, mi a dinga hangsan tah a atao jeh chun Pathen in jong ataona asang in na. Hijeh chun Israel te chu ngaidam changa suhmanga umlou ahi na. Chuchu, hichea iga mu thei chu ipi ham itile, ni nununga ahiloule, amo chengse in itoh ding dol chu ipi ham itile, eima ding kigel doh a na. Eima ding chan, eima phatchomna ding hilou. Ahivang isopi, iheng ikom, anelou chalou, agenthei chaga ho kithopina dinga ihinkho ipeh lou ding u hin. Remnant, amo chengse natoh ding, ilhacha ihinau chu chu khat ahi na. Hichun dohna khat kanei nom in. Hichea hin, hiche chu ahile, amo chengse eiho hin, ichan geiya hi, tuni, iheng ikom ivet a, bolkhelna nei ahiloule, ipi ti dia, alhasam a, mo tamtah mun, ichan geiya amaho hi, suhdihna le ahiloule, amaho a dinga hi, ichan geiya hi, eiho hin kithopina inei thei ding ham ti, question khat in kit na. Idonbut thei u jongle hoi in tin, idonbut thei lou u jongle, ipi ham, eima lungthim cheh a donbutna inei soh kei ding jong kagingchan, adonbut thei jong. Mi khat suhdih kiti hi thil nom ahipon na. Ahinla tu Sabbath school, tuchung Sabbath school quarter in eihil pen u hi ingaito ahile hin golden rule kiti khat eihil chu. Matthew bung 7 chang 7 na chu na. Jesu Christa in, min ipi ti nabol le nadei chun, nang chutobang chun bol in atin na. Hiche pen hi khat correction a dinga, eiho dinga thupi pen ding katahsan in. Hiche a chu theologian hon jong golden rule ahi ti kha na. Hia chu mi khat impressive tah a isuhdih nom ahile, amasapen a eikivet ding, eia kona chu impression na. Alunglutna ding pa chu mudoh sah kikhel thei sah ko ding chu ken point kapeh thei hi o. Kipa ume, ahoi jeng in na, eima kisem phat ding, eima a kona, ei hi vah hi ahile na, miten jong ivah a kona chu kisem phatna tamtah mu thei. Lhacha ihina pa chu eiman ipohdoh masat angai in na. Hia chu, amo chengse kiti hi, amo chengse maimai, Pathen houbung, Adventist te jong chu remnant ihi man, remnant kahi tia, amo cheng kahi tia lungmong thei hipoi na. Ahinla, remnant te chu itobang ham, ana toh ding chu itoh lou uva ahile, Pathen in lenggam nikho teng le Pathen in nang koi nahi mai ti kha ding, na inei hai mi kha ding ti jong kasei nom. Sei, tuni lesson a ijil doh thei chan u hichan chu tahi, kipah e. Amen. Aloupi mong mong e, kipa ume, Brother Ngamboi in, ama simmun a kona lhacha amo chengse um ji dan toh a community of servant kiti chungchang ahin kai na, athupi mama jeng in, ahile, phat sot louvin, tuhin, aban nikho a, Evangelist John Jamilin in, hin kilahpeh le phante. Ahile tunia, kahin sei ding chu ahile, reaching soul kiti sappao a chun hichu Tuesday simmun a chun um in e. Soul kiti hi sappao ahin. Eiho pao a reaching soul ti hi le na vang chun, lhagao mangthai huhdoh ti dan na kile. Ahile mi tamtah in igel khel kha lou ilah uva, ipi ham itile soul ti ti ngai le lhagao themkhat theilou leng le le dan in igel uvin. Ahivang hiche Bible ngaidan toh na kitoh lou dan in kamu. Ijeh inem itile Ezekiel bung 18 chang 4 na chu ivet na ahile chun, sappao a soul amanna chu eipao a chun hinkho ati le. Amen. Hiche, ilut masang hin soul kiti hi imadang ahipon, ihinkho le ihinnau hi seina ahi. Amen. Hiche hin, hichun lhagao mangthai hi iti mat diu ham ti hi i question u ahin. Hiche chu i kihoulim diu ahin. Ga ngaito ding hin, Christa hungna jeh het angai na, hiche het theina ding ahin. Luke bung 19 chang 10 na chu ga sim vai leu te. Ipi sei ham tia ahile chun, hitin asei. Ijeh inem itile, amangsa chu huhdoh dinga, Huhhing dinga Mihem Chapa hung ahi, ati. Amen. Christa hung lona jeh pen ipi ham tile amangsa chu huhdohna ding. Ipi ham amang, mihem hinkho mangthai te ho chu huhdohna dinga hung ahi e. Atuti le hiche Christa mihem hinkho amangthai ho huhdohna dinga hung kalsonna hi itobang a atom tia het angai kit. Hichu ama natoh helouva amangthai ho kihuhdoh thei lou ahi. Hichun Christa amangthai ho huhdohna ahungna ahin, Matthew bung 10 in sim teng na, Matthew bung 10, chang 7, chang 8 na chu ga le teng, baba la na sei ko. Nge sim Matthew. Bung 10, chang 7, chang 8 na chu. Chang 7, chang 8 na na. In sim in kate, boncha hoitah in ngai ding na. Chule nache pum un, vangam anai tai, tin hil lhang le ve. Ana ho damsah un lang, athi ho thou un, apha ho sutheng un lang, thil ho nodoh un, man bei nasan u ahin, man bei pe ve. Amen. Amen. Vangam anai tai tin hil uvin lang, che uvin lang, ana ho damsah un, tina. Hichu Christa amangthai ho huhdohna dinga anatoh chu hung kimu kit e. Ama hin lhagao mangthai ho huhdohna ding, na meimei jong atong pon, thu meimei jong asei pon e. Ani nia, thakhat chan a chepi ti chu kimu chen e. Hiche ani nia thakhat chan a ahin chepi a, vannoi leiset lhagao, ijat mangthai ho ahin huhdohna hin, ivet na hin, ipi method. Pastor tamtah kidong hal lang ahilouleh, ngaidan tamtah kisei a. Thu hahsa a sei ding ti jong hi um diu ahi. Ahilouleh, lekhabu hahsa a jih ding jong ti hi um diu ahi. Ama ma hiche vannoi leiset a, Matthew bung 28 na sei, chitin namtin vannoi pum tin a pum tin ti Greatest Commission eipeh nau ahin. Thusei meimei a jo ding hoi ahipon, lekha meimei jo ding hoi ahipon. Hichun themgao kamin Pathen lhacha khat in ana seina chun, ipi ham tia ahile chun, Christa method mama chu ja ding ahi tin ahin sei. Christ method. Christ method alone ati ahi. Hiche Christ method alone jana ding hin Christ nature hi nei ngai kit. Amen. Ijat a method kijang na a nature inei na, a character inei lou a lolhing thei cheh lou. Amen. Hiche Christa a nature toh a method chu ana ve leu hen. Amasapen in ama hin ijat a itobang a mi hin huhhing thei ham tile, he mingle with people. Christa hi mi loi a sem e, ti chu na. Min mantah ma koi ho chu loi a kisem e. Amen. Dou thutah jal in dou da le. Hiche loi a ahin sem phat in chun ipi hung ti em tile, aloi a ahin sem phat chu aloi ten angaichat ho ahin seipeh tan, aloi te ho boina hetan, aloi te ho ngaichat hetan. Hichu angaichat chu ahin pe kit tan ahi. Hiche angaichat ahin pe lai tah chun, itah chu kichai tam tile, tahsanna, nothamana nei ho, ana nei, nothamana um ho chun Christa chu ahin tahsan cheh cheh tan. Hichu kithopina natoh ahin bol lai tah hin, mi ho hin amaho chu ahin tahsan thei tan ahi. Hiche ahin tahsan thei jou a imudoh khat chu ipi ham tile, a confident hin jo a, seima bang hin, a confident ti ham. Chu ahin jo phat chun, tun kanung hin jui tan ati na chun, koima da hi pon na. Hichu Christ method alone iti louna pen u chu, hichu chu hung hi. Number 1 a ibol u chu ipi ham tile, loi sem diu ahi. Number 2 na hiche loi sem uva kona chu angaichat ipe diu. Hiche angaichat ipe jou uva chu, angaichat ipe jing lai uva chu, amahon eitahsan thei ding ahitan na. Hichu mi chu itahsan kha lou chu ahung kijui thei lou ahi. Ngamsungna na. Ngamsungna hung thei lou. Hia chu tahsanna, ngamsungna dinga chu, pita, ina angai tohpi dinga la chun, chu chu ngam thei. Chuteng le chun, Christa nakou e, ti chu, follow him, ti chu isei uva le, lolhing ding ahi, ti chu chomcha isei doh nom lang. Tuna tun, achaina dingin, ga ve tuin, James lekhabu, Evangelist Sonu ma hin sim intin, James lekhabu bung 2. Bung 2, chang 16 na chu. Ole, sim inte le. Nangho khat in amaho chu lungmong in chin lang, lungsan lang vase tan tiuvin. Thil pelouvin um leu chun, aphatchomna ipi um ham? Chu ahi na. Hiche hi akim ham tile, Pathen thu hi athu mai mai a sei ding ahipoi. Ama ang tulai in lah uva leng khat chu ipi ham tile, pastor kiti le, ana pon, mun tina Pathen lhacha ho hin, Pathen thu nasatah in langsam in, nasatah in vang nai tong pouve. Kasei nom chu ipi ham tile, Pathen thu in natoh bei a, athu a akisei ding ahile hin, ngainatna hi aum thei pon, hichu chu alolhing jou pon ahi. Hichu lhagao mangthai huhdoh ding hiuva ahile, tunia lhagao hi chan gei a, Sappao in kisei le, value nei ham, manlu ti het diu ahi. Hichun themgao hin, aseina khat a chun ipi ham tile, vannoi leiset a, leiset jouse aman jat hihen lang, mihemte man jat hihen lang, gari ahilou le, mi haosa pen billionaires a pat zero balance, 1 rupees balance chan gei kilou khom hen lang. Pathen koma kivetsah le, hiche ho haosatna ho jouse sangin manlu jo chu lhagao khat huhdoh chu manlu jo ahi. Hia chu lhagao manlut dan hi ihet them lou uva ahile, lhagao huhdoh dan hi kingaina thei lou ahi. Hia chu sympathy, ngainatna nei a natoh leu hin, hichu lhagao chu ichan geiya value nei ham ti chu chomcha isei doh nom u ahin. Angai ho jouse le, tua toukhompi keima nia jong Pathen in eihet them peh sah tauhen tia kahin sei. Amen. Hallelujah. Kipa um lheh jing e na. Kadei tah khat chu ipi ham ti teng le, Pastor, Pakai lhacha hon thu ha sei sei ahinla, atong ilhom e, ati na. Yes, tunia pat a ihinkho uva hi, a community of servant kiti hin, tohtho, Pakai natoh hi ngam ti hi tunia loipa kona imudoh thei in, phat kilom sot kit lou hin, nikho pa kapa evangelist Kaboy kilah le phante. Ole, kipa hoi a, tunin loi tia pan simon a pan in na bei tauva. Tunin keima thei khom ding ahile, Wednesday ni topic hi dinga, Grace Within the Church. Hattum sunga kitna le kingaina ahung thei dinga, hattum te nasepna ahi a. Tunia dingin Ephesi bung 2 chang 29 a ahile, hitin agen ahi. Christa hi a pillar in agen a, aban le, Jewish and Gentile te hi Pathen tate, chi hi akimu ahi. Amasapen le hi, Galatia bung 3 chang 28 khatvei mi khat sim u ahi. Kadei ahi. Galatia bung 3 chang 28. Hichea chun Juda mi, Greek mi aum tapoi, soh le sohlou aum tapoi, chule numei le pasal jong aum tapoi. Christa Jesu a chun nabonchauvin pumkhat nahi. Amen. Amen. Hattum sunga hi koima kikhentum um kei a, ibon a Christa hi kikhaikhom ihiuva. Tua imu thei u chule, Christa hin hattum ahi a, tuni jen eiti khat le khat ikit diu ahi. Johan bung 13 chang 34 a i ahile, thupi atah khat kahin pe ahi. Keima kahin it bangin note khat le khat ki-it un. Tua chan a ki-it uva miten, note khu kanunga juite nahiu ti ahin thei ding ahi, ti hi Jesu Christa in thupi ana nei kit ahi. Tua le, Korinth khatna bung 14, chang 33 a ahile. Hattum sunga hi Christa hi, Pathen nadei ahile, hattum sunga kituah tah a, lungmong tah a hi, kilem tah a, hattum miten nasep ding dan agen kit a. Harmony and peace within the church ti le hi, ana gen kit ahi. Ichan a dingin Pathen le hi, atate hi, church ajah u dan ahile, Matthew bung 5 chang 14 a le, "You are the light of the world," ma. Vannoi a dinga hi hattum te hi, vahpotu, vahpetu ahi ding le, expectation nei ahi. Job bung 1 chang 18 lam chang 8 na ahile, Job bung 1 chang 8 na ahile, Pathen le hi Satan ana dong a. Leiya um kata kasopa Job, no, mi tondih le, midih. Kei a dinga tahsan um tah chu Pathen le hi, bangse, ana kithang-at pi a, mo, Pathen ana kiletsah pi a, asopa hi. Hiche banga Pathen tuni le hi hattum te kiletsah pi thei ding le, vannoi a dinga hi, midang te chunga vah tun tui ding. Thil khat um ahi, mo. Tuni jen le hi, Matthew kachi, Ephesi bung 3 chang 10 a ahile, Pathen in akhang akhang a secret gospel kichi, thu kiphulhu khat hi, tuni nunga, hattum te jong in by means of the church, hattum jong in le hi vannoi mite atheisah som ahi chin le hi, Pathen plan khat um kit ahi. Yen be kit ahile, tana hi thil khat akimu thei kit a. Tana mun khat sim ningen, hattum masate, early church te ahile, amaho pen hi hattum sunga, itna neitah a ana kikol dan u thil khat akimu thei kit a. English a, "And we see in the early church, member of the church community should be especially prepared to give support to those their church family who are suffering or in need." Hattum sunga hi itna um ding ahi a. Khat le khat kituah hi nasep ding ahi a. Early church hattum masate ahile hi, hattum sung hi jong agenthei thum um a. Hi agenthei thum te hi nahsah um louvin. Amaho te le hi priority jeh a khohsah na hi apeh uva. Amaho te le kithopi jeh ahi ti jong hi simple tah a mu thei kit ahi. Ephesi bung 3 chang 10 ina et na hi, Pathen in tuni nung in le hi, akhang akhang a thu kiphulhu khu, hattum te jong ding, ha jong in le hi, vannoi atheisah som ahi ti hi, ina mu thei uva. Tuni hi, bang e, hattum te hi, we are the light of the world ti le, imang hi uva ahile, mo, Christa in responsible pe, expectation pe, na kifail ahi ti hi, kichen na kimu thei a. Ajeh pen Pathen plan anei a, hi a plan pen hi akhang akhang in asel gu a, jong le te la phungsah jel a, Ahinla amaho chunga hi full tah in reveal na bol ahi. Ahun tah in at the right time ache ama. Ahun tah in Christa a pat in hi, Pathen itna vannoi pumpi te mitmu thei ding in le, ja thei ding a kiphongdoh a. Hi Christa itna khu tunin within the church, hattom sunga ahung ngai a, hattom sunga ahung cheng le, hiche ding ma, mite chunga hi, mite amu thei pha hi, ahung kin ngai hi. Tuni jeh le Pathen in, hattom a expect na khu, hattom sung hi, peace and harmony toh le, a preaching jong, a message jong hattom khat akibah ngai. Alungput akibah a, athu akibah ahile, midang te a dinga hi phattomna hi dinga. Ahinla, bangchi khat in le, lenggam khat ahilou le, hattom khat in dingkhom thei le, kei hin le, that church will surely fall. Ma, ding thei lou hi, chim teitei ding ahi jeh le. Hattom sunga itna uva, khotona uva, hi hattom sunga pat a, midang te outside a hi a flow ding chi hi um ahi. Timothy lam a ahile hi, tahsan mi khat in bangchin ama hattom le a insung mi a etkol lou ahi, ama khu tahsan lou toh kibang ahi chi hi. Christa ka tahsan ni chin le hi, itna ka nei hi kichi hen lang, i hattom sung mi le, i insung mi le kidon da ta hen lang le. Laisiangthou Paul in aketna Timothy konga thuketna hi, tahsan lou mi toh kibang ahi na chi ahi. Tuni jeh le, i lunggel u, i lungput u hi, i insung le, i hattom sung uva, akibah thei lou ahi, midang te konga, we can never be a blessing to others. No, midang te a dinga hi, phatthei bohna hi le, goljona kihi thei lou ding ahi. Tuni jeh le, tuni Tuesday, Wednesday lesson ahi le, le. Hattom sunga itna um a, itna a pat a, kituahna a pat a, midang ten amu khet ding hi, Pathen kinepna le, Pathen church a ngansena ahi chi hi, ina mu thei, Pathen in na jing bol doh sah. Amen. Amen. Pam he jing e na, Evangelist Kapboi in, houbung sunga Christa ngailutna um a, midang ho hiche ngailutna chu outflowing na, ahin mu thei a, Christa ahin mu diu pa chu, point hoitah in seidoh thei in, Pathen loupina chang hen lang, phat kinom sot kit lou hih in, Evangelist Sangboi in, Thursday nikho in kilah kit le phante. Le, kipa um lheh jengin, ban le chan topic ngei tah tah hin seipeh ho jouse, kaloi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chuti tah le ngai ho jouse loi phatchompi diu katahsan in. Pathen in phatthei boh jing hen lang tua hi, isim mun, isim diu chu ahile. Thil pha bol dinga khat le khat kitilkhouna ti chungchang hi hung kihou in diu ahi na. Kipa um lheh jengin. Topic ho hi, ban le chan le ala ahoi thei soh kei, tua hi ivet diu a thupi pen chu ipi ham tile, iti khat le khat tilkhouna inei, ikinei thei uva, thil pha ibol u ham ti pa chu, i main objective u ahi. Ale, leiset hi ivet ma hile, eiho hi, kana gam, gentheina gam, hahsatna gam a cheng ihiuvin. Hiche sunga chu, eiho houbung hi um ahi jeh a chu, hiche jouse kithopina dinga, eima ichanga individual a thil ga kibol thei lou, hahsa ahi jeh a chu. Hiche point jeh a chu kithokhom, church community hi hung ngaicha ahitai na. Hia chu church community a hung ngaicha tah jeh a chu, ipi bol ding ham itile, hiche ho chu kithokhom a thil pha bol a, ahahsa genthei khat in, ahahsatna chu hung sei a le, khat dinga kitilkhouna, chuti tah a seinu seipa dinga ho chu ama jong renew, ama ama kithahsetna hatna hung hi kit jeng. Na, hichu kitilkhouna apoimo dan pa chu ahin, ipi jong le Bible chang a ve u hitin. Hebrew bung 10 chang 23, Hebrew bung 10 chang 23 a pat 25 chan hi lungset tah in, Evangelist Sonel in hin sim lou. Hin sim u tale, Hebrew bung 10 chang 23 a pat hin sim ing kate. I tahsan i kinepnau hi longlou hel in tohdet jing u hite. Amen. Ajeh chu athutipsa chu tahsan umtah ahi. Amen. Chule ngailutna le thilpha bolna lama lungsudohna dingin kingaitopi cheh jiu hite. Abang khat toh cholna bangin i kikhop hai louvin, nikho chu i kikhop hai louvin na. Nikho chu ahung nai tutu le ti i hetchan un khat le khat kitilkhou to cheh jiu hite. Amen. Ajeh chu eihon thutah hetna i nei nungun i hetnasa le i janasan chonset bol u hen, chonset jal a longlhan kikhehna um talou ahi. Amen. Hiche lai seidoh nom pen chu ipi ham itile, khat le khat kitilkhou to uvin, khat koma gache in lang, burden ho gashare in lang, kitilkhou uvin, as a community na. Hichu ipi jeh a kitilkhou nam tile, thilpha hi podoh khom theina dinga chu ati. Ale chu lama na kache kit u tin, Rom bung 12 chang 3 a chang 6 hi brother Namboi in simpeh thei diu ahi. Hijeh chun eipeh lungsetna vang hin nalah uvin, nalah uva mi chengse jah a kasei ahi. Agel ding dolkal val in koiman kabe ne ti gel hih hen. Amen. Amavang Pathen in apeh khamkham tahsanna dungjuiyin Kitup tah in ngaito hen lang, lunggel to hen. Ipumkhat a tibah tamtah inei jui. Itibah jouse thakhat ahipoi. Apanna akibang pon ahi. Hibang chun eiho jong tamtah ihiuvin, Christa a ti khat ihiuve. Khat chu khat tibah ihi cheh un ahi. Lungsetna eipeh bang cheh un, eithilpeh u achom cheh inei un ahi. Thusei pungna apehpan atahsan dungjuiyin sei hen. Amen. Alopi behseh jing ana. Hichea chun akichehsel jingin. Ichangseh a thilbol sanga hi group a thil hin bol dinga, ahile akihahsat thei in. Na, ibol lou ding, ijou lou ding khat chu group a ibol ding le kibol jou ahi na. Yes, church community, hichu hung ngaichatna chu ahitan. Ale, hiche bang kona chu na chu eiho hi ibol cha kei tibah khat, tibah khat cheh ihiuvin tahsa na. Chuchu imu thei uve. Hia chu ibol cha kei ba inatoh chom cheh ahi banga tibah khat ihilou, ahivanga chom cheh hi, ahivanga ibol chom cheh, ahivanga tipum khat ihiuve na. Tipa chu Bible kichen tah in seipeh uve. Ale bana Bible chang khat, ana che kit ngal utin. Galatia bung 6 chang 9 apat chang 10 hi, Golhang John, Evangelist John in simdoh peh kit le chun phante. Galatia bung 6 chang 9 chang 10. Pathen lekhabu theng in hitin asei e. Thilpha bolna lama chimti neilouvin um ute, ilhahlah lou le phatecha ilo diu ahi. Hiche jeh chun hungun, aphat chan gakhom inei bang dol cheh in, mi jouse chunga thilpha bol u hite. Ahideh in, eima insung mi itahsan ho chunga boldoh u hite. Amen. Amen. Alopi behseh jing ana. Hichu chimti neilouvin thilpha bol u hite ti chu. Hichu lai la dong mo chim khat ti le. Hichu leiset suffering world ti chu, mi angaicha le, akap le, amaho la ahi, eihon tabang ahi, naitoh le te la bang le chim ni um thei chu. Na mi na chu. Hijongle Bible sei chu chimti neilouvin thilpha bol un. Ilhahdoh lou le phatcha ilo diu ahi. Adeh in houbung sung eima insung ahi na. Hiche pa hi a point kan la nom in. Chuti tah le achaina kei in, Bible chang asim te Hebrew bung 13 chang 6na hi, chang 16 na hi, brother Katoh in simdoh le chun phante. Simin kating na. Ahin phatna bol le thilpeh phal a kihom dila thilbol chu sumil lou jen un. Ijeh inem itile chutobang kithoina chunga Pathen chunga chun Pathen alunglhai behseh in ahi. Thilpha bolna chu kithoina ti asei na. Hiche chunga chun Pathen alunglhai behseh jing e ti chu. Aneo pen nabol nau chu keima neibol nau ahi. Mi nakithopi nau chu keima neibol nau ahi ti Jesu Christa la focus nau ahi na. Hia chu tunia hi hiche bol theina dinga chu iboncha kei uva, church community ahi, iboncha kei uva ikitilkhou tou uva, amasang ma jong le idindoh uva, thilpha ibol khom diu hi lesson le tup ahi, hiche chu seidoh nom le Pathen phatthei boh tahen. Amen. Amen. Khatvei amen ti soh kei hite, iboncha. Amen. Loupi le jing na. Pathen in simun a kipatna kon eipui uvin. Achaina chan gei in in la chai thei tauvin na. Hia chu a community of servant. Lhacha hina ikiloikhom nauva hi tuni lesson atup thum pen chu ban nei chai point hoitah tah le evangelist ho chengse ahin sei chai tai na. Kaga bel a um chu ipi ham ti dinga le hin Christian ihinauva hi agenthei teho kithopi ding, suhgenthei tia um ho lungmonna pe ding, agilkel teho vah ding, na, kiti houbung khat hina chu mopohna tamtah inei soh kei uve. Chule houbung kihilou a, mimal a mopohna tamtah inei soh kei uve ti kimuchen. Hiti jongle, mimal natohna hihen lang, ahilou le, mi khat mi natohna kiu chu, ichan gei a phatchomna imu tah uva ahile, ilhang pumpi uvin, na, as a community in, Pathen in missionary natoh eipeh u chu tong jing thei, iti machal ta ding ti chu tuni lesson a kon um chu. Na, hia chu chea ding chun, kitilkhou tou jing hite uve, mason khom jing hite uve, ti chu vele kitep nom nau e. Achaina dingin, Spirit of Prophecy a kon in chin sim katin. Seijui hon atoh u, natohna chu eihon jong itoh ding ahi. Christian jouse missionary ihiuve. Amen. Na, kithopi ding le panpi ngaicha teho chu, khotona le lungsetna ijen ding u. Eima chan kingailutna bei hila, mihem genthei thoh ho, gimna lhepna chu ihol u ding ahi. Amen. Hichu e tunia community service natoh pen chu. Ilah kit ding leu hin, quarter thah lut ding hitauvin. Three quarter, third quarter pen hi ijo ding hitan, fourth quarter pen in tua hi imalam uva, eini lim got u hitan. Na, hichu nomtah a, hiche quarter sung khu, lakit a kimuto khom dingin, Pakai in ikitem kit uvin. Lungnom umtah, Ezra le Nehemiah thusim, ahilou le, ama teni chanchin a kona, Christa hinkho le Christianity le houbung in atoh ding dan thupi tah ijil doh kit diu ahi. Hichun Ezra le Nehemiah isim, ihin sim uva, ihin jil kit uva, quarter thah ikimu kitna diuvin Pathen in abonchan damna eipe tauhen. Amen.